Mabok. Jahe ko dapat papabuhay jahe. Nah, ngerinya. Tapi enak dia yang lain. Ini jahe. Gimana bisa dimakan? Bisa dimakan ini. Terima kasih Pak Prabowo atas makanannya. Sekarang dapat kayak 2 ayam. Deh ngerinya. Kemarin itu saya dapat lengkuas. Padahal enak di lauknya yang lain. Tapi sekarang dapat malah gantinya 2 ayamnya. Terima kasih sekali lagi Pak Prabowo. Mantap.